Ewethu limenemene kwala nomakorinte limenemene uyazazi ezankomo bazayaphi uyazazi mabakhupha inkomo ungcwatyiso intombi bayazazi ezankomo babasaphi mabakhupha inkomo mabakhupha ezankomo elomthandazo mamela ndithi kuwe lamini siphaya kwakunzima ba kubekho itibhek okuba kuphunga abantu abazobona abantu uphunga abantu abazokroba mabakhuphe ezankomo okay no 2020 wale way ngumkhuba wengqwawenye it's the sack of the same flower le out isahleli kule relationship nangokhozi yamthanda lamntana ladies mntwana ninike imvume I'm giving you the right to fucking fracas mark on Stuart finish us with all you've got sigqibene ladies cause senisigqibile already for nina yikho nyini shekile ngoku baby if bungekani hurt in hurt hello sir hello neighbor please lower the voice please man whose voice am I lowering yours or mine because you make a lot of noise then futsek meneer Laptechoni ize ngezitulo ke wethu ize ngezitulo cause andizubala mali yenu mna andizubala mali yesisi anhlelelanga mali apha makavele thethayo makavele amnandi nonqeni kanti mna andizusuka unjonge ntoni unjongani umsebenzi wakho ukuqhuba fana nendaba hlukana nendoda yomntu yohlukana nendoda yomntu sontombi ndithetha nawe sisi intombi hlukana nendoda yomntu siyayazi uzothi uzizele uzothini ungazizeli yo mxhoba sizawuthini ebantwini imali yabantu ya society yo amakhathwana ID zam nesikinyiwe kanina ngabantu abanentsebe ngabantu bakunatsikayo ababoqhezela inatsika ba yo 33,000 kunye ne-600 yam incwadi I don't want Ndiyabhala andoyiswe ngathi ndifuna grade 12 kodwa ndifuna grade 2 yemamuphi uhlelelano kwapha ukhathela ntoni zokubethi izokugqoba mna buya mna ndabamba abahlali abayi-20 ndihamba nedwa andabiza nenye iveni mani ndabaxelela uba ndizohamba phambi kwabo mandilandele sine-police station hayi mfana sukunye lala sukunye sithandwa sam kumanzi kaloku apha ambona weight flow asifundanga thina uliqaba okanye uliqabani unguStevie wanda hayi mfana suphendula awuboni kumanzi apha kumanzi uzawa unye wophuke then uzojaja abantu hayi suphambana sithandwa ihla ngapha ya hey ihla ngaseziyogathini yapha ematsweleni hayi sukunye sithandwa thini hayibo thini and then once utholile ukuthi uyajola bese konokumsono kaloku after then because asoze ngithanda into bana uMasixole ndimbone emeja kuluka ini konokumsono molweni mbiziwe siyaphila sesilonyana siyaphila nkosi yami hayini yindoka nkosi yami bayayipheka hayini no
khasibulala isilwanyane before usipheke umzimba wona ngobalaka wonke yini niyenzayo niziphekela nona inyoka ziphila why uyipheka don't cook yibulale then uyipheke hayi